そしてファンの皆様、大変お待たせしました。ヒーローインタビューです。今日のヒーローは6回を無失点に抑えました大津美穂投手です。ありがとうございます。チームは今日で4連敗がストップしました。そして大津美穂投手、ナイスピッチングでした。今日ありがとうございます。サイズミー選手自身、今日で3勝目ということになりましたが、今日のピッチング振り返っていかがですか？ Yeah, it was pretty good. Aim having throw up 6-0s, that's perfect. Mujo called a really good game, played great defense, and the bullpen did a fantastic job closing it out.6回無失点で、投げていましたし、キャッチャーの中村選手もすごいいいリードをしてくれましたし、その後のブルペン陣もすごい、無失点でリレーしてくれてすごく良かったです。Yeah, a lot of runners on base today, but that's where you just have confidence in your catcher, confidence in the fielders behind you, and just keep trying to make good pitches. その結果、無失点で、投げていました。そして、サイズ・リーの選手は中日に対して負けなしということですが、この辺はいかがでしょうか？中日さんはすごい、いいチームで、バッター陣はすごくいいので、毎回毎回、苦戦はしているんですけども、いい準備をして、また次も、チームに勝利を貢献できるように頑張りたいです。そして今日、打撃では村上選手が先制のタイムリー放ちましたが、そのシーン見ていてどうでしたか？Yeah, that was great. It was a big hit from Unaver in the first inning especially, and anytime we can score early for a starting pitcher, that makes a huge difference. So, really thankful for that, and it was really exciting.見ていてすごく心強かったですし、先発ピッチャーとして、早い回で、点を取ってくれて、取ってくれるとすごく楽にピッチングができるので、今日は打ってもらってすごく楽なピッチングができました。最後にですね、今日の勝利は非常にチームにとっても大きな勝利になったと思うんですが、これからの意気込みをですね、ファンの皆さんに向かっていただいてもいいでしょうか？It was a big win. We struggled a little bit last week, but no big deal. We're a great team. We're a great team the last couple of years, and it'll keep going.今日の勝利はすごく大きかったですし、ここのところ負けが続いてきましたけども、今日勝って、それを弾みにこれからどんどん勝ち進んでいきたいと思います。今日この愛媛という場所、最近投手去年も投げられていると思うんですが、この場所の印象を聞いてもいいでしょうか？山大好き。
1.9 ナイフ中、大変なボールでした。